siang, selamat datang kembali di channel kita, channel kreatif dan inovatif. Salam kreatif dan inovatif dari saya, Wahyu Rahmanto. Untuk per siang ini saya masih membahas seputar PLS ya, atau pressure load sensing. Nah, ini saya akan membahas di kontrol valve-nya ya. Nah, untuk BC300 dan BC400 sama ya. Nah, seperti itu. BC200 juga sama sih. Jadi saya akan membahas apabila ada problem di salah satu ini ya, valve ini ya, atau PLS ini ya. Nah, di sini di atas ini ada namanya poppet valve. Yang ada di dalam sini ada valve-nya ya. Di sini ada spring dan ada valve. Nah, nanti di situ akan membuka jalur yang akan menuju ke sini ya. Dan di pangkal ini juga ada strainer atau saringan ya, filter ya, strainer filter untuk membersihkan aliran sebelum menuju ke main pump. Nah, seperti itu. Dan di sini juga ada valve yang ada di sini, valve untuk di PLS ini ya, bertugas untuk mengkonstankan sebuah aliran ya, atau flow yang akan menuju ke main pump atau ke main pump yang di bagian sisi kanan ya. Nah, yang nantinya akan mengatur sistem dari regulasi pompa, atau mengatur dari sudut pompa kapan di saat dia akan minimum dan kapan di saat dia maksimum. Nah, apabila tadi sudah saya jelaskan sebelumnya ya, apabila di saat gerakan divide atau terpisah ya, maka salah satu dari PLS ini akan mengalirkan flow atau aliran pilot yang dihasilkan dari sensingan sistem kontrol valve ini ya, yang ada hubungannya dengan LS select valve yang ada di depan ini ya. Dan itu akan mengirimkan aliran yang nantinya akan difungsikan ke main pump seperti itu. Jadi apabila ini terjadi problem ya, biasanya jam untuk valve yang ada di sini ataupun di sini di atas sini ya. Nah, di situ maka aliran tersebut akan otomatis akan terganggu ya, untuk PLS 1 atau 2-nya ya, salah satu. Nah, apabila ini terganggu, maka kerja dari sudut pompa juga akan terganggu. Nah, apabila kita gini kita gerakan atasemen kombinasi ya, kita di saat bekerja ya. Nah, di saat bekerja kombinasi ya, maka kedua aliran ini akan mengalirkan flow yang akan menuju ke pompa yang nanti akan meregulasi sudut pompa ya. Dan apabila kita gerakan single move atau biasa dipakai untuk divide ya, untuk kita divide kan, contoh kita travel ya, steering maka salah satu dari PLS ini aja yang akan mengirimkan flow yang menuju ke pompa, dan nantinya akan mengatur dari regulasi sudut pompa atau mengatur sudut kemiringan pompa tersebut sehingga dia akan ke maksimum atau ke minimum. Nah, apabila ada pressure dari sini, otomatis dia akan maksimum ya. Nah, apabila kita lakukan relief travel atau kita di saat lakukan measurement ya, nah kita akan mengetahui berapa sih nilai P1 atau pressure P1 nya. Biasanya kan kita lock di sprocketnya ya untuk trek kiri. Nah, maka dia akan terbaca berapa nilai pressure dari P1 ya, seperti itu. Nah, apabila ini ada problem ya, saya sudah bahas yang di video kemarin ya, yang tadi. Apabila ini ada problem di salah satu di valve-nya ini atau di strainernya di sini yang bermasalah, maka supply yang ke sana tadi akan terganggu ya. Nah, jadi dia akan mengakibatkan noise pada sistem dari pompa. Jadi yang di saat kita melakukan gerakan kombinasi, nah itu harusnya dia bekerja merger ya,
atau bersamaan ya, kedua pompa itu P1 dan P2 nya. Kalau aliran dari sini salah satu bermasalah ya, pokoknya dari P1 nya terjadi kebuntuan ya, atau tidak ada aliran di sini yang disebabkan oleh valve ini ataupun dari komponen valve yang ada di sini atau strainer yang kotor ya. Nah seperti itu, maka salah satu dari pompa itu akan noise nya, jadi dia akan getar atau noise atau bunyi ya. Nah di situ, nah maka bisa dipastikan itu bukan bisa kemungkinan problemnya ada di sini ya, di PLS tadi. Makanya ini sangat berperan penting juga untuk mengatur kemiringan pompa atau meregulasi sudut pompa tersebut. Nah di saat gerakan merger dia akan satu-satu ya akan mengirimkan flow masing-masing, sehingga dia akan memaksimalkan si salah satu pompa P1 atau P2. Nah, di saat merger dia harus menggunakan dua pompa P1 dan P2 secara bersamaan ke sudut maksimum ya. Nah, apabila di saat kombinasi, untuk gerakan kombinasi salah satu ada bermasalah, maka sudah pasti salah satu pompa tersebut akan terbebani noise ya, karena tidak seimbang dengan pompa yang satunya, seperti itu. Jadi banyak kemungkinan, tapi kita kita cek dulu kalau ada noise di situ. Ya sebenarnya sih banyak sih, bisa suctionnya dari filter suction ya di sini, strainer suction ya maksud saya, yang sebelum ke pompa bisa mengalami kebuntuan di tangkinya ya, atau ngeblok di filter hidroliknya ya, strainer hidrolik yang di sini, yang untuk suctionnya bisa ya terjadi ngeblok, akhirnya supply yang ke pompa tidak maksimal ya, atau dia berat untuk menghisapnya karena di problemnya ada di filter yang buntu tadi ya. Apabila di sini tidak ada masalah di filter ini, maka besar kemungkinan ada problem di aliran dari PLS ini yang bermasalah. Nah dikarenakan salah satu PLS ini tidak mengalirkan flow ya yang menuju ke pompa tersebut, jadi salah satu pompa maka akan problem. Nah sedangkan yang kita gerakan adalah merger atau gerakan kombinasi. Sudah pasti salah pompa harus bekerja bersamaan, atau kemiringan pompa harus bersamaan ya, atau dia akan bergerak ke maksimum, sudutnya akan ke maksimum ya, seperti itu. Jadi kalau salah satu problem pasti dia salah satunya ke minimum, satu ke maksimum, jadi akan terjadi miss atau abnormalnya si sistem hidrolik ini. Nah begitu. Ya mungkin itu ya teman-teman. Jadi sangat penting sekali untuk sistem hidrolik ini, ada saling berkaitannya antara kontrol valve dan main pump. Ada macam-macam main valve yang ada di sini, semuanya saling berhubungan dengan main pump dan kontrol valve. Jadi kita harus pelan-pelan dalam melakukan troubleshooting, dan juga harus berpatokan pada manual shop ya, atau panduan shop manual dari Komatsu untuk unit masing-masing. Ya mungkin itu aja untuk per siang ini teman-teman, semoga bermanfaat. Semoga kedepannya saya bisa selalu memberikan tutorial video yang bermanfaat. Kurang lebih saya mohon maaf apabila ada kekeliruan dalam bahasa saya, atau yang kurang pas di bahasa saya, di kata-kata saya mohon maaf. Selalu dukung channel ini, semoga kedepannya bisa lebih baik lagi. Sekian dulu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan semangat pagi.